No ta un sekreto ku e planta di purifikashon na Bubali mester di wòrdu renobá, mester di un upgrade. Esaki pa basta dékada kaba ta eksistí i su situashon ta unu krítiko i kaminda ku vários bes atenshon a wòrdu poní riba esaki ke tin ku wòrdu mehorá, e tin ku wòrdu modernisá i e mester di un upgrading. Nos tin entendí ku e ta kosta mas o ménos dieseis mion florin i naturalmente ta algu hopi nesesario mirando e echo ku e planta kinan ya bo por bisa a surpasá su kapasidat i no solamente esei, e diskushonnan ku nos ta tin tambe riba e konsekuensianan ku esaki por tin, e rísiko ku e área kinan por kore, e zona hotelero, si algu mester pasa ku e planta kinan, parti di dje mester haña daño òf kibra, kiko esaki ta nifiká pa nos turismo, pa e parti salud, pa ful e infrastruktura aki bandanan. P'esei mes, prioridat a wòrdu poní na esaki i ta importante pa nos sa, pasobra mas o ménos un aña pasá ta tin un reunion den Parlamento, un reunion públiko, kaminda ku nos a eksigí klaridat riba e Carmabi Rapport. Un rapòrt ku ta duna un bista, por ehèmpel, riba e parti mas bien di e situashon, e daño ku tin kometí na sierto strandnan, lamá bou awa, pero tambe efekto di awa di desperdisio ku ta sali dje planta akinan i ku ainda ta drenta lamá, ki efekto esaki tin riba e parti di bakteria, riba e parti nos piskanan, riba e parti bo por bisa di turistanan i nos hende lokalnan ku ta landa akinan. I henter e diskushon aki a kondusí na un reunion públiko, kaminda ta resaltá ku Minister President a tene e rapòrt akinan skondí, e Carmabi Rapport, ni maske kuantu nos a pidié, E no a release. Ta Carmabi Research Center na Kòrsou a disidí di publiká e rapòrt aki transparentemente riba su Facebook i asina nos komo Parlamento a haña e dokumento aki. I e dokumento ofisial aki a yama un reunion públiko riba dje. P'esei nos di frakshon di mas kier sa n'e momentonan aki kon leu ta ku ehekushon i preparashon pa loke ta e renobashon i upgrading dje planta akinan. I e dieseis miyon ka wòrdu ubiká pa esaki, den ki fasenan esaki lo bai i pa ki tempu ta premirá ku e trabounan aki ta inisiá.